Evet, yanında kim var? Burcu var. Oo, bunlar. Onlar denetim kurulu üyelerimiz. Evet diyorlar. Allah kabul etsin herkese. Amin. Neşe. Baqayanlarğa İzzet uzaq aqraba eken dep bile edik.